salamat, hindi malilimutan. Ating pinagdaanan, ating pinagsamahan, sa hirap at ginhawa, sa lungkot at saya. Salamat, salamat, salamat sa RPN. Noong simula pa lamang, kayo ang naging magulang. Sa aking bawat hakbang, tulong nyo'y tamang daan. Sa aking mga pagsubok, kayo'y laging tumutok. Kayo na ang laging kapay, hanggang sa magtagumpay. Salamat, salamat, hindi malilimutan. Gintong alaala ng ating pagsasama, sa hirap at ginhawa, sa lungkot at saya. Salamat, salamat, salamat sa RPN. Ako'y makilala, sikat sa buong banla. Sanggipang karangalan, sa lahat bahagi ka. Ngayon ka nakita, ilubog ng lumipas. At bawat ngayon at bukas, nakapukit hanggang wakas. Salamat, salamat, salamat sa pagkakataon na makapiling, makabalikan, maging bahagi ng mundo. Salamat, salamat, taus-pusong pasasalamat. Salamat, salamat, salamat sa RPN. Hindi malilimutan ating pinagdaanan, ating pinagsamahan, sa hirap at ginhawa, sa lungkot at saya. Salamat, salamat, salamat sa RPN. Philippines Network, DZRL Batak, DZKI Iriga, DYKB Bacolod, DYKC Cebu, DXKS Surigao, DXKO Cagayan de Oro, DXXX Zamboanga, DXKD Dipolo, DXKT Davao, DXDX General Santos, RPN Radio Philippines Network. Ang pinakaenot sa ringkunada. Puon kay do sa Gungunyan. Minaanduyog sa baga na mamanuan. Katuwang para sa kauswagan. Sa mga bareta, patas. Sa impormasyon, public service, enot ka. Malalaoman, katotohanan, ang sidasarigan. Inina ang bagong Radyo Ronda. DZKI Iriga Radyo Ronda. Ang maugmang kairiba. Madya na. RPN Radio
News Network, Radyo Ronda, DZKI Iriga, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Mga karonda, magdangog na sa programang Barreta Asin Platica ni Baracena Maconsuelo. Talagang kakaiba. Barreta Asin Platica ni Philip Baracena.
This time check is brought to you by Attorney Shai Fajardo Noble, Board Member, 5th District of Camarines Sur. Umuulan! Umuulan ng free e-load sa Amluwilier! May free e-load sa bawat prenda at renewal transaction with ML Quick Cash Loan. Never mauubusan ng load! Prenda all you can na sa pinakamalapit na Amluwilier. Free e-load sa prenda. Promo runs from June 16, 2025 to September 16, 2025. Per DTI Fair Trade Permit Number FTEB 227744 Series of 2025. Ang mga malalaking mga balita, ang mga matitinding mga pinag-uusapan, ang mga maiinit at pinagtatalunang mga issue. Lahat hagip, lahat malalaman. Hindi lang sa buong Metro at Mega Manila. Kasama na ang buong Pilipinas. Hahagupit na ang mga malalaking issue sa Ronda Pilipinas. Live na live sa DWIZ AM Metro at Mega Manila. Naka-live din sa DWIZ News FM Regional Stations. Naka-live din sa Radyo Ronda AM Radio sa Pilipinas. Live ding mapapanood sa Aliw 23 Free TV. At naka-live din sa lahat ng DWIZ Digital News accounts, Facebook, YouTube at DWIZ News website. Ronda Pilipinas. Wala nang mahuhuli sa balita. Wala nang maiiwanang issue na hindi mo alam. Ngayon, updated ka na sa Ronda Pilipinas. Kasama si Dennis Antenor Jr. Ronda Pilipinas. Monday to Friday, 10 a.m. Para sa bado na ka-bloom sa hamon, pruba na ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fat-Con, bagong gumagabloom. Charm Fat-Con, lamig ay may bango ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Iguaning Stay Fresh Technology. Bado mo, ka-bloom sa hamon. Charm Fat-Con, bagong gumagabloom. Charm Fat-Con, lamig ay may bango ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS, good madungin man siya. Hello, bright bar blue. Isang labanan yan. Bright bar blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Good madungin man siya. Hello, bright bar blue. Isang labanan yan. Mas tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, malikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng patibay, i-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Halik sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste ko. Pritong ulam na masebo. Smart o kaldero. Ang galing for everyday. Aron kayan, pag Smart ang Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Bahid para walang bahid. Linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing
dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart dishwashing paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing, para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Barreta Asin Platica ni Philip Baracena. Barreta Asin Platica ni Philip Baracena. Mga tugang Diyos marahay na aga po sa Indogabos. It's 21 po kita kan 22 kan bulan na Agosto pigpaparaisip ko man si Ninoy. Nalaom kayaan Biyernes po pag Lunes holiday na naman. Kaya dapat kutakay ni pinag diretso na sana. Biyernes ginibo ng holiday man tanganing diretso man pag Lunes may laog na. Diyan nga ni sa probinsya kan Albay suspendido ang klase dahil sa makusog na mga pagbagunas kanuran may mga porsyon na baha pa. Hoy, kumusta po sa mga parantabay niya to dyan po sa kasentruhan ka na siyudad ni Iriga. Sa Departamento kan Edukasyon, digdi po sa siyudad kan Iriga. And sa kabos po mga parantabay niya to, digdi sa Rinconada area, sinman probinsya kan Camarines Sur. Diyan sa Tercer Distrito kan probinsya nin Albay. Malumluman na kamugtakan kan sa tuya pong panahon, malipot-lipot. Lang pag-abot sa supply kan tubig dyan sa Barangay Santiago sa Barit pagkakaaga nagpapara wara-wara bagan supply na tubig at maurana. Ano ang nangyayari kung minsan sige ang sabi kan mainit kulangan supply ta mainit an panahon kumbaga kulang ang bolos kan burabod. Kunyan, iba na naman ang rason sobra ang tubig kaya pigtitiok ang pressure. Pinapaluy ang bulos takon magkorupsitan sa mga lapa ng tubo. Taradit da kaya ang tubo dyan sa Barit Waterworks. Hindi man sa ano yan, darakula man ang tubo kundi dahil man da kaya ang pressure sa Prime Water, Iriga City Water District kaya na korupsit. Ay pambihirang mga serbisyo ini kan mga water district digdi po sa satuyang lugar. Uda na mga pisadtuan, magmauran, magmainit. Perming kopsik. Dapat pakarhayon po nindo ang serbisyo ta rakman duman sa mga member consumers kan Barit Waterworks saka Prime Water Iriga City Water District. Field Report! Ano, nasa linyaman si Karondang Raquel, pasok. Salamat kami Karondang Philip sa Marina Aga sa inyo sa Bukiran Sabay. Sa tuyang sugang impormasyon sila sa lokal, mapadapit ini sa very controversial na issue niyan, mapadapit sa mga nangyayari sa tiwalian, sa flood control, sa ayunan,
atin pabor ang grupo ng mga paratukdo sa Kongreso sa susyon kang sarong kongresista na ilipat na sa nasa sektor kang edukasyon ang haro sa abuton sa 200 bilyon na ibabawas man sa flood control project para sa National Expenditure Program o itong fund sa taong 2026. Sigun sa naging kapayagan kang nagkapira mga party list, kada taon ini sa indang ipinagtutulod na bawasan ang pondo sa flood control at ilipat na lang sa lado kang edukasyon para sa pagpapatukdo ni mga kadugangan ng mga classroom, pag-hire ng dakol ng mga paratukdo at kadugangan na gamit ng mga paratukdo at sa lado kang estudyante. Pagtaong doon taman kang kadakol puta na pwede sing mapunduhan o madugangan ang pondo aros sa nakang sektor ng agrikultura na makakatabang man para sa pagpapauswag ang pagtanom nganing matuldukan na ang rice importation. Alagad imbes subuot mabapak kinabangan ng pondo ang napaduman ini sa bulsa ka mga kontraktor o mga politiko at mas nakakahandal pa ang daimo lang sila nasupog at ipaghambog pa ang katasubuotan sa idang panghahabon. Kung magigirumduman tabi karon ng pilit kasuod na sa plenary hall kang Senado, pinang-ayunan ni Senator Subiri ang naging kapayagan. Sabigan kaya naging kapayagan speech ni Senator Ping Lacson na halos kadakol ka mga politiko ang yaon sa likod sa mga kontraktor, sa mga amigo-amiga ninda ini at yung tinawan doon nga ni Senator Mig Subiri na dyan sa probinsya ng Albay kung sa itagad ang sa iyang ina, grabe subuot ang anomalya pag-abot sa flood control. So pinagtatabi ka ng Philips ang nagkapira mga lado ng sektor, mga organisasyon na sana kung si President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. binisita niya, pinasadahan niya ang Bulacan, binisita niya ang Baliwag, Kalumpit, at yung San Ildefonso na Sagalos. Grabe bilyon ang ibinusbos na pondo sa flood control pero dismayado ang presidente anuman daa kung pasadahan man ang Bicol Region, probinsya ng Camarines Sur, urog na daa dyan sa probinsya ng Albay. Yan, sabi ka ron ng Philip, ang sa tuldugang na informasyon sa lado lokal, alis sa location para sa Radyo Ronda, Nakakasares, reporting. Field Report! Salamat karondang Raquel sa mga dugang mong informasyon. Ako kaya pag-abot bagadig di sa mga pundo kan gobyerno sa flood control. Dawa sa pong ahensya kan sa tuyang gobyerno. Kung ilipat na naman yan sa Department of Education na saro man na koraptong ahensya, ano daw, mapakarahay daw ang mga proyekto. Kung minsan kaya, pigpa para tawan po ni na pagka rakulang pundo kan gobyerno, ang manlain-lain na ahensya kan sa tuyang gobyerno. Dahil man napapakarahay ang anong man ang mga proyekto. Dapat may monitoring po kayo ni kung napapasain ang kwarta kan gobyerno. Pa kung pag naipaluwas na ang pundo, pababayaan na anapot dyan, ano daw sa mga nahaman na proyekto. Tultul man daw, nagsunod sa program of work, bako man daw mga substandard, so ginamit na mga kabilya o antimplada kan semento, tama man daw. Yan po ang dapat i-monitor kan manlain-lain na ahensya kan sa tuyang gobyerno. Kumbaga igwang ma-monitor kan mga darakulang proyekto na pinagbabadgetan ka na sa tuya pong gobyerno, bakong iasa lang sa mga kontratista sa departamento na digdi sa mga ahensya kan sa tuyang gobyerno na iyon kumbaga magpakonstruhir. Although diretso maninda yan. Kumbaga ang gobyerno itinatao na sa sainda ang puder para magpakonstruir, mag-implementar kan proyekto. Kundi ang problema, minomonitor man daw lamang kan gobyerno ang mga nagkakaharaman na proyekto. Anong klase? Yan ang hapot. Tol-tol daw, so proyektong nagkaharaman, dahil daw pigparagruntingan sa pundo. Minsan dyan po nagluluyan sa tuyang pagtubod sa sistema kan paggugobyerno. Ini naman sa flood control, ilipat sa Department of Education na sa Roman koraptong ahensya, mayo man kayan mangyayari. Dawa yan sa inilipat. Hindi kung gusto nga ninindo, ilipat pa rin do sa kay Vice President Sara Duterte.
nganing magkaaramuhan na, maubos na ang kwarta kan gobyerno sa mayong kamanungdanan. Ini po ang dapat isipon kan sa tuyang mga nanunungdan kan gobyerno. Kaya dyan po nagkakaurula ang bilyones na kwarta kan sa tuyang gobyerno. Trilyon na nga yan, budget. Tapos mga palpak ang proyekto, pigpaparabaha kita. Bilyon baga ni winawawang pundo sa mga flood control project, bako sa ng milyon. Imagine, digdi po nga ni sa Camarines Sur, nagruluwas na baga ho. Aniriga, an ringkunada, kabali. Sa pinabulusan in pagka dordarakulang pundo, bilyon. Para sa flood control, anong nangyayari? Nagpaparabaha. Mayo palpak po ang kumbaga mga ahensya kan sa tuyang gobyerno pag pinaagi sa DPWH ay santisima. Kaya nga niyan sabi kan iba, DPWH nga, Departamento ng Pangungurakot ng mga Walang Hiya. Ano po ang nangyayari sa Satuya? Pag-arog kaya ng sistema. Dahil pinapakarhay ang mga proyekto. Kita man sa nabaga na apektaran ng mga namamanwaan na pigpaparabaraha. O inisa na pong road widening. Tapos kabali ang kontrata sa pagpagibunin drainage canal. Digdi sa San Isidro, Ciudad Caniriga, abot digdi sa San Nicolas. Ano po ang nangyayari kaya? Dahil mambaga natapos ang proyekto, abot yan sa San Isidro. Pangan pa, surulat na, so aagihan kan tubig. Ang nag-implementar DPWH. Tapig burbugtakan culvert, hasta, mayo man direksyon sa culvert, kasasadit. So, nagkasaragop lugod, so agihan kan tubig. Kaya ito nga yan, nagpapara, sabi ang DPWH, so, pag may titulo, babayadan nga yan. So, hago po ng mga edipisyo. Pag abot ka na widening. So, problema, nagpara widening, dahil man pinakarahay sa drainage canal, nakabali sa kontrata. Kaya ang nangyayari, subaha, bako na mong, bako na sanang sa, ano yan, kumbaga, bako na sanang digdi sa sentro kan iriga, pati sa tao kan tinampo, pigbaba, natamayo man bubulusan ng tubig, so, gilid. Ang nangyayari, binaba na lugod sa mga kaharungan, dikit sa nang mag-uran dyan sa barangay San Isidro, sa siyudad Pucan, Iriga. Kaya suruya ang mga kababayan niya to. O, ngunyan ngaya, sabi ngaya ka ito. O, ang rason, kaya dahil na wawidening, kami nga nag-uulang ng mga residentes, mga may arong sa gilid kan tinampo. Ngunyan ngaya, kami na nga nga naghahalat na gabaon o kami na mismo naggagaba. Ano nga taday pinapakaray ang drainage? Dahil tinatapos ang proyekto, yan po ang dakulang kahaputan dyan kan sa tuyang mga kababayan. Ta kami ngayon apektado, binaba na lugod nga kami, kanday pa nagwa-widening nga, mayo sa muyang baha, digdi sarong. Ayan po ang dapat simbagon kan DPWH kan mga nag-i-implementar kan proyekto. Kumbaga, bigpa para guruntingan kaya ang pundo saka nakabudget na hay na tapos na bigpa para report tapos na sa proyekto mayo manatultol. Yan po ang dapat asikasuhon kan sa tuyang gobyerno bakong mapara sarabi sana ilipat na naman kung sa'y naahin siya ay inda. Dawa yan sa'in mo ilipat kung ang gigibuho ni bubulsan kwarta kan gobyerno ang pundo kan proyekto. Inutil po yan. Dahil kita dyan kumbinsido sa mga style na yan kan mga congressman, senador. Ang nangyayari nga ni, ini nasa naisipon nito mga sa flood control project na ini, sa mga patinampo. Mga kontratista baga, politiko, party list ang iba. Makmusa na yan. May mga dami. Sindaman sa napuan mga nangungontrata sa kwarta kan gobyerno. Dapat bako an mga dami kan politiko an mangontrata. Di nga ni sa Iriga, nagrarayaman bagang marhay, mga dukot sa politiko, mga kontraktor. Ay inda de kita para istoryahan ta. Aram tapuan nangyayari sa Pilipinas kaya
nagkakaurula ang mga proyekto. Dahil nahahaman na tultol, dahilan kan kaputsinda kan mga politiko, ining mga kontraktor. Dahil isa na nakapangaran sa inda, titira daon sinda kan komisyon on audit. Saka, pwede sindang matanggal sa posisyon bilang congressman o senador. Ata kaya kamong nasa posisyon na mangungontrata pa sa indong mga tauhan, aliporis. Ini po mga simpleng bagay sana na dapat resolveran kan sa tuyang gobyerno kung talagang sincero sa tuyang gobyerno na mapakarahay ang sistema, ang mga patrabaho, mahamanin tultol ang mga proyekto. Sa inman na sulukan ring kunada asin Bicolandia, nakatutok na sa mga bareta asin platika ni Philip Baracena. Kaya nagruruluwas po bagangon yan. Sindaman sana nagbuburukingan, mga congressman, senador, sinda ba yan, mga kontraktor. Boborolgar na baga kan lambang sa roo. Ini sanang si Senate President Chis Escudero nag-amin na tinawaan siya ng 30 milyones de pesos kan Centerways Construction. Tapos nagluluwas na pati ang Bicol Party List na kontratista man ang SunWest. Para nirigaran kaya kamo, puro parehas man kamo mga para kickback. Kaya iba, dahil ng tiwala sa sistema kan paggugobyerno, lalong-lalo na po sa mga politiko, sigan mga nigar. Alagad, giribu-gibo ninda ang kickback. Han iba, mapara saragin-sagin. Ay, dahil nga kami nagkukurakot. Ay, dahil na nga kamo magpara saragin-sagin. Igwa na nga nag-aamin, napigtatawanin donasyon para sa pangangampanya. Tangani sa nang makuan mga proyekto kan gobyerno. Pag nakaposisyon ka na, yan bagan realidad na nangyayari po sa tuyang nasyon. Tapos mapara ni Regar na desin na nagkikickback ay inda pati ang commission on audit sa Roman. Kaya nga sabi ka ni ba, kuwa, ay sad man nga ito na kuwa para kuwa. Kaya dahil po kita magpara saragin-sagin, kung sincero kita na gusto tang mapakarayan sistema kan sa tuyang gobyerno. Yun na yan, may independent body na yupuan mag-monitor kan mga proyekto, magbantay kan ano man na proyekto kan sa tuyang gobyerno na gustong mapakarayan mga patrabaho. Na kung dahil po talaga yan babantayan, sindasanan mapara rayaman. Kitang mga tiyos, mas lalo pa kitang patitiuson kan sistemang ini. Yun na nga niyan, so kantang magnanakaw. Ang mga Pilipino, subuot, may ugaling magnanakaw. Ang tristirig dita, ang mga paraabon, mga buaya sa hubas na sabi, rayaon baga sa gobyerno. Mga simpleng namamanwaan, iyon nagsasapir. Kan mga buaya sa hubas. Daw pirang Ninoy Aquino ang magipaglaban sa Nasyon Pilipinas ay inutil po. Mayo man para sabiyon the Filipino is worth dying for. Dakol na nagkatirigbak na mga sikat na Pilipino pero dahil man nag-asenso ang Pilipinas, yan ang hapot. Nagpapakagadan ang ibang mga Pilipino para sana makamtan ang katalingkasan kan Pilipinas. At ang inaapi na kita kan mga dayuhan, ang pinaka masaklap padigdi, inaapi kita kan mga sa diritang kumbaga sa diritang kababayan. Kapwa at Pilipino, yun ang aapi sa satuya. Paano kita irerespeto kan ibang nasyon pag-arog po kayo ng sistema kan paggugobyerno sa Pilipinas? Mayo kita nin persa na suagan sa darakulang nasyon. Taano? Kita mismo nga ni, dahil napapakarhay ang sistema kan sa tuyang gobyerno. Para
saragin-sagin pa laban sa China. Ay man kaya ang China kan Pilipinas. Kung humiro nga ni ang China, baka matunaw na ang West Philippines yan. Kaposisyon na po baga ang nasyon kan China dyan. Kung di nga ni magparasurog-surog ang ibang nasyon sa Pilipinas, dyan sa teritoryong yan, baka kaito pa yan. Mayo ng West Philippines Kundi kita pinaglalaban taan sa tuyang teritoryo ang Pilipinas. Kundi kung anibaman mga pangula ang nasa sautan baga si dating Presidente Rodrigo Duterte na yung subutan na maaraman kung nagsangra o pinabakal ng West Philippines yan po ang dipisil kaya sa satuya. Pagdigdi sa satuyang nasyon, una mo, pagdigdi sa satuyang nasyon, medyo maloya-loya ang hirokan Pilipino. Pag abot sa ibang nasyon, pagdigdi palan, ang hirokan mga Pilipino, so una mo, ka mga sikat, mga urag-uragon. Pero pag sa abot sa ibang nasyon, mga labaga ka kunyan. Mga disiplinado, ka mga formal. Kung duman Saudi Arabia, magparapasaway. Daling pugutan. Pag lalamasahon dyan sa plaza. Kaya ini po ang dapat pakarahayon ang pasistema kan sa tuyang gobyerno sa nasyon Pilipinas. Kung gusto tang mahiling ang progreso, an improvement kan pagbuhay, kan ekonomiya, dapat kita mismo magkasararo. Sa ini pong mga leader tang inaasahan. Baga bilang sana ang mga tultol, ang kadaklan, ang isip, kurakot. Tapos pamilya ninda yung mabuhay sana. Kunyang baga sa lang sistema. Ini sanang dynasty. Dahil inaaprobaran ang anti-political dynasty, sinda po baga nagigibukan le. Dakulang sampaling laban sa inda. Kung aprobaran yan, tapos igwa na nga ning nagsasabi na sarong congressman na dapat ka ngayon mga korapto, karada nun sa plaza, tanganing ngayang mauntok ang korupsyon sa Pilipinas. Igwang sarong congressman na nagtutulod duman sa kongreso. Maaprobaran daw yan. Ang inot nakakarestigon, sinda, ako nga para sa ko, tipon sa nanin mga buntot pagi. Mga koraptong opisyal, kung mga congressman, senador, pag korapto, panlatubon, kan buntot pagi dyan sa plaza. Pag dayan nagturul-tul, indaman sana. Ay man muna pag gadanon, patigahan, mamatian ka, kurakot ka, paglatubon kan buntot pagi. Kaya magturul-tul na, mga abusado pong marayan ibang mga politiko, digdi sa satuyang nasyon. Halimbawa, digdi sa Irega, so koraptong opisyal, darawon dyan, halimbawa, congressman, pagsururugan kan namamanwaan, hain so hanapan ka itong giniribong project. Hain so pundo sa flood control. Pag sabing araw, sarong rapado kan buntot pagi sa likod o sa lubot. Hindaman sana kung dahil na magturul-tul ng mga politikong ini. Gobernador, hain so budget mo man sa flood control na paano, tapig paparabaan sa imong probinsya. Arog sa nakbo kayan, kapasil, ay, tadayan magturol-tol. Arog sa nakayan ang kastigo, kundi masabi na naman, so, Commission on Human Rights violation. Ayaw na nga kitang padumanan, maghigpit ka, ikaman ang kalaban. Dawa, pinaggigibong mo sa so, tama, na gusto mong mapakaray ang sistema kan sa tuyang gobyerno. Kumbaga,
ang kaipuhan ta kaya sa Pilipinas, disiplina. Kulang po ng disiplina sa tuyang mga kababayan. No? Lalong-lalo na po ang mga politiko, an iba. Baga ka mga oragon, basta congressman, mayor, senador, kunyan, gobernador, kadakol bagang mga bodyguard permi. Ano yan ta? Puro na sana bodyguard, takot sinda. Nagsisirbisinda, takot. Kadakol kaiwal. Ano taarog po kaya? Ang nangyayari? Kung arog kan panahon, itong da si Dipundong Presidente Ramon Magsaysay, yung mga bodyguard na gayo. Presidente pa yan. Hindi pinag-urihan man dato tatultol. Ang mga tultol kaya digdi sa kinaban, pigo-urihan. Parehas ka ito si dating senador Dipuntong Benigno Ninoy Aquino, pinabadil tatultol. Si Dipuntong DILG Secretary Jesse Robredo, tultol man ito. Kaya nagluwas, inurihanda, garo may mga nauori sa iyang posisyon, kaya dinanyo handa, so ano yan, so eroplano, inda kung totoo. Kaya sa Pilipinas, bako sa ng mga paraabon, anyaon po na aniba mga politiko, kundi mga orihon. Dakulan mga orihon sa Pilipinas. Kaya dahil kita magngalas kung ano taarog kayo ang nangyayari po sa satuyang nasyon. Magsikat-sikat ka, pagpapara tutok silong ka, magpaparabubutungon ka pababa, di baga sariyon kan Bicol, arog po kayan, mayo man pagkakasararo. Nagsisikat-sikat na si Vice President Leni Robredo, kaya nga ni nagkandidatong presidente. Sa iyang mga kapamilya digdikan, sa iyang agom, pigpaparabutong man siya sa baba, pigkakampanya, iba man. Yung bagang pigdadara, ito si Vice President Sara Duterte. Tapos si Presidente Bongbong Marcos Jr., ramak mo sana yan, may kandidatong Bicolana. Dahil ko kayan mangalas, maski ni Senate President Jesus Escudero, sa Roman po bagay ni. Kandidato si Vice President Leni Robredo, pagka-presidente, ang bigsusuportaran, pamilya Marcos. Kaya dahil maasinso, ang Bicol region, pag-arog po kaya ng sistema. Ini nga ni si Senate President Jesus Escudero, at sikat na, kumbaga, nagkakaangat-angat na, kundi salto man ang gibo. Kunyam pa sa naurola ng paksiw. Kita bilib buta kita sa iya, sa dunong, sa karisma sa tao. Ang problema niya, naiipit siya sa, kumbaga, namamangka kaya siya sa dalawang ilog. Dai niya maitulak kabigon ang duwa. Ining si Vice President Sara Duterte, pamilya Duterte, sa kan pamilya Marcos. Anas niya pig-aalanganan, yaon po dyan ang problema ni Senate President Jesus Escudero. Nagpapara-ambisyon siya. Ang problema niya, siya lugod ang naiipit. Sa sobrang ambisyon, imbis na gibuhon so tama, bari-bari ng tindog ni Senate President Jesus Escudero, duwang kunyan lubid ang yaon sa liog niya. Pwede siyang butungon kansaro, pwedeng butungon kansaro. Pero baga burutungan ang nangyayari. Maray kung so kawat na burutungan sa nanin lubid, ay bakong arog kayan ang sistema. Kaya nga ni may kasabihan baga na, you cannot serve in two master. Ay kapiling magserbi sa duwang among. Parehas man yan sa kagurang nan, ay ka man pwedeng magserbi sa duwang Diyos. Ang Diyos saro sa naman. Iyo po yan ang nangyayari kay Senate President Jesus Escudero. Ay, salamat pala sa mga nagsuporta, nakidumamay sa Samuya pong pamilya. Sa
sa samuyang pagmundo sa pagkakawara ka na sa kuyang tugang na si Paulo Serdan Baracena sa DepEd family sa Erga City Schools Division. Siyempre kay Mayor Rex Oliva sa endang tinaong suporta sa mga kapadian arog kay Reverend Father Tito Oliva sinman kay Reverend Father Dan Aguilar. Saka sa bilog na pamilya, mga kapamilya, kapuso na nakidumamay po sa Samuya. Sa mga amigo, amiga, minsan pag naisip ko ang buhay kan tao talaga sinublian lang po digdi sa kinaban. Pag na tupad mo nan sa imong misyon, ayo naman halagaan buhay. Kaya ang iba nga ni isigan sabi na maray pa nga ko ahon ako kan kagurang nan tamayo naman yang kwentan sa kuyang buhay na angyari na ngayon natupad na sa kuyang misyon. Hindi dahil taman pwedeng panginutan ang kagurang nan masakit. Ang iba nga ni dyan ay pahalo yun nga ang buhay kayo nito masamang damo. Patigahan ay napangyayari niya ako. Masakit man kung araw kaya. Pangadjiong ko dahil naman ako magparapatigaan kung ako magagadano na dahil na magparakastigoon man ang pakon daro man siya na mga inahampakan sa imong hawak kung ika haluyon bawianin buhay digdi sa kinaban na so pamilya mo nagsasaper tapos so ang iniisip mo stress madidepress ka ta so gastusan mo sa mga hospital hunagad kan iba pasil na magpa-star sa hospital ay konsumisyon po ang pamilya na stress. Number 1 stress sa bulsa, stress ang isip send daw kami makuanin pangbayad sa hospital nawa sinasabing zero bill sa hospital ni Presidente Bongbong Marcos ay nagsisingil ito ani si tugang ko sinisingil baga mga 400,000 sa BMC kaya masabi ay dapat saguto na po kan gobyerno ang zero bill sa hospital hindanan magbayad sa doktor kaya imposible taan mga espesyalistang doktor dahil po yan tutugot para trabahuhan mi nga ini ay para adalan mi nga ini halos garuman sa na mapadi ang doktor sa laog ngayon 8 taon na pagparaadal mi lilibrehon sana kan gobyerno ay karon ay matugo isa inatunto na pagkatapos kay maging espesyalistang doktor lilibrehon kan gobyerno karo katuntuan yan kaya nga ni po baga digdi sa Pilipinas kadakol kan nag-aarabroad maski nurse mga doktor kumbaga dahil man babayadan in tultol dahil sinda nakukontento sa ibinabayad kan hospital. Maging gobyerno o pribado, mararayan pribado sinda nakakapagbuot. Pero pag-abot po digdi sa gobyernong hospital ay inda. Ang mga nurse nga digdi sa Pilipinas, antes kang swelduhan, pag nag-OJT ka, ikapa po ang matao sa mga hospital. Makmong kalukuhan yan kang gobyerno. Dapat sindanan mag-shoulder kumbaga nagpa-practice na nga niyan kansayang profesyon inipuan kulang sa Pilipinas kaya kadakol bagang mga nurse nag-aarabroad ay maayo nga dahil nga maasinso kita kung digdi lang kita sa mga hospital kan gobyerno sa Pilipinas kulang pa ang mga gamit apisar kayan minsan nga ang provincial hospital na sana digdi sa Camarines Sur ano man ngayon okay man daw ngayon ang business ng mga nagtitios daroon dyan ay ultimo nga nga tinampo dahil napapakarhay pasiring pa sana dyan inugdok ang provincial hospital pinagayon mayo mandang steading doktor yan ang nakulang kaaputan dyan pag magibo, nin mga arog kaya na hospital. Tapos mayo ang doktor, ay anong serbi kayan?
biyahe paan konduktor, madaling magkasintabo kay sa doktor. Dahil na nagtitikit ang konduktor mo niyan. Sa mga biyahe nga ning basta, iriga, ay ano yan, naga Legazpi, naikot na lang ba? Abot na lang dyan sa, kunyan, minsan, abot na lang Pulangi, ano ba nga ni? Nagnanaga iriga na siya na. Grabe na ang kompetisyon po ngunyan, magin sa doktor, magin sa nurse, magin sa transportasyon, grabe baga ang kompetisyon. Kaya sa mga araw kayo ng bagay, yan ba, maluwas na lang sa ibang nasyon na maski nakikikompete, padaba kan gobyerno, ang mga trabador, kita man digdi, ay patiga kan gobyerno. Saan nangyayari? Maray kung dukot ka ki mayor, ki congressman, ki senador, okay ang sa imong buhay. Pero kung simple ka sa ng construction worker, paraoma, ay mayo. Dahil kang aasinso na gayo sa satuyang nasyon, yan po ang hiling ko. Pag paraoma ka, kay puan may kapital ka. Kamahal na kan pag kukultibar kan uma, so abono pa, so mga pang-espre sa duot, pang-espre sa kuhol, pang-espre sa bakusan ng sa duot, pati mga ulod. Kadakol po baga kan ginagastusan kan sa tuyang gobyerno na ay kan sa tuyang mga paraoma. Sa transportasyon man, kamahal na kan mga produktong petrolyo. Bakusa naman yan sa imong iisipon. So maintenance kan behikulo, kamahal kan mga pyesa. Magpa-change oil ka, so dating 60 pesos kan panahon. Pag nagpapa-change oil ako, motorsiklo lang nga ni. O, ngunyan, nagdo-200, kunya na bagaan na oil, naglalampas ng 260. Amak mo sana yan. Pero ano ba kayan? 800 ml pa sana. Grabe na po ang pinaglangkawan kan mga presyo kan mga mayor na barakalon. Kaya dahil man kita mangalas kung ang mga negosyante nagpaparapalangkaw kan presyo, masakit man makabawi. Mapagalbaga, masakit magnegosyo. Mapraisip ka kung paano umuswag man lamang ang say mong kita, ang say mong dilihensya. Samantalang sa mga yaon sa gobyerno, ka mga pasimple sa nakan pagdidilihensya. Sa ibang mga politiko, dagdagan pa kan value added tax na ini. Tapos igwa pang ibat, ngaya expanded value added tax. Trabaho yan ni Senador Ralph Recto, kaysa iba pa mga senador na iyo po nag panday kanlay kaining ibat o sa kabat. Pig para patungan ang mga mayor na barakalon kaining value added tax. Diyan pa sana po tinataga-taga na kita kan buwis kan sa tuyang gobyerno. Kaya man sa mga negosyante ay di man nga pwedeng di may implementar an bata sinisingil kami kan gobyerno sa buwis digdi sa arog kaining bagay. Lingon mo ang kinakaltas baga sa bat sa 10% na sana halimbawa. Grabe baga ang nababawa sa tuyang bulsa. Tapos ibuburol sa sana kan iba pong yaon sa gobyerno ay inda. An makahirak kita na nagpaparabuhis mayo manggitang nahihiling na tultol nahihiling ta baha. Sa inman na sulukan ring kunada, asin Bicolandia, nakatutok na sa mga bareta, asin platika ni Philip Baracena. Kaya ini po na isipon ka na mga Pilipino na maray kung magbaha nin kwarta, pero ang tubig, ang ipinagbubuga sa tuya, sa kababaan, digdi sa Pilipinas, ang nangyayari, kita nasa peligro. Ano ba, nagkakaralamos. Ano ba, inaaratong anarong. Kaya ano pa, pag-arog na po kayan,
sa tuyang buhay digdi sa tuyang nasyon na sigitaan buwis. Dahil taman lamang namamatean kumbaga dahil na itatao sa tuya nintultol kan gobyerno so dapat tama na makuha kita nagpaparabuwis. Antes po kan pagpadagos kan sa tuyang programa nagkakapira mo ng mga pagirumdom. Nakagat ika sa ayam? Iravax mo na yan. Nakalmot ikakaupos? I-Ravax mo na yan. Magpabakuna na sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. 7 years na po sindang pinagkakatiwalaan sa healthcare services. Agkusira reliable professionals. Barato asin de kalidad na bakuna. Ligtas, probado, asin asertado. Alagang Ravax yan. Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. Bakunang angat, serbisyong dapat sa presyong abot kaya at matapat. Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. An active anti-rabies vaccine, $699 sana. Ang booster, pre-exposure, senior as in PWD, $499 sana. Agkuman sira flu vaccine, pneumonia vaccine, asin iba pa. Kaya mayang na. Sadi na kita sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. Baoy na sa 0967-152-0610 o bumisita sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic sa Alfilor Street, San Miguel, Iriga City, sa taas na Ka-Law Office ni Attorney Ferdinand Dino, Arani, Sayusan. Kung gusto nindong maging kakaiba ang gayon sa iba, Charms Beauty Lunch ang simbag dyan. Opo, ang Charms Beauty Lunch nag-o-offer kan mga minasunod na serbisyo araw kan gluta injections, gamitin dahil mga produktong imported, Korean, Japan, Thailand, as in local skincare cosmetic products, BB Glow, eyelash extension, lash lift, and many more. Nag-aako man sindanin manicure, pedicure, warts removal, waxing, laser services, shining, elbow and lip tattoo, and facial. O diba? Kompleto sinda. Kung pagpapagayunan pag-uurlayan, subok na, pinagkakatiwalaan asin maaasahan. Pag-abot sa beauty care, Charms Beauty Lunch ang padumanan. Charms Beauty Lunch conveniently located at 516 Tansalat Building, Ortega Street, San Roque, Iriga City, in front of UNEP. Owned and managed by Nikki Charmaine, Bradiel Alfilor. Problema ang sasakyan mo? Kulog tayo na, kulog bulsa pa! Pero don't worry amigo, sa Maximus Auto Care Center, ang auto mo ayos tulos. Ang Maximus Auto Care Center may computerized car diagnostics and scanning, mechanical services, body repair, electrical, battery charging, car aircon specialist. Asin nag-aako man sinda nin preventive maintenance services para sa gabos na klase nin bihikulo, kabali and fire truck. I-contact lang ang Maximus Auto Care Center sa Nabwa, Balatan Road, Zone 1, Sitio Abaca, San Antonio, Ogbon, Nabwa, Camarines Sur sa 054-884-6509, 0915-096-1993 o sa 0960-563-9766. Email address maximusautocc@gmail.com. FB page Maximus Auto Care Center. Hanapon lang si Mr. Joseph Sim, Chief Mechanic, Maximus Auto Care Center. Maximus Auto Care Center open from Monday to Saturday, 8 a.m. to 5 p.m. Maximus Auto Care Center is PhilJeps registered. Kapmark, sali po kayo sa programang Gulayan sa Barangay ng Department of Agriculture. Gulayan sa Barangay? Ano pong programa yan? Ang Gulayan sa Barangay ay isang programa ng DA na itinataguyod ang pagkakaroon ng sapat, sariwa at masustansyang pagkain sa mga pamayanan. Bukas ito sa mga barangay na may 500 metro kwadradong bakanting lupa na maaaring pagtaniman ng mga gulay at bungang kahoy. Ano-ano ang kailangang isumite para makasali dyan? Letter of Intent, Barangay Resolution, Endorsement Letter mula sa Opisina ng Provincial Agriculturist, geotag photo ng proposed project site at master list ng mga grupo o individual na magtatatag at magmamantini ng inyong gulayan. Madali lang palang sumali sa Gulayan sa Barangay. Ang DA Bicol ay namimigay ng vegetable seeds at farm inputs para sa mga nais lumahok sa programang Gulayan sa Barangay. Para sa karagdagang impormasyon, makipag-ugnayan sa DA Bicol High Value Crops Development Program, Barangay San Agustin Pili, Camarines Sur. Sarong serbisyo po
Publiko kan Department of Agriculture sa Bicol. Sa panagos na pag-asigura na ang pirang taon na tiwala sa kalidad kan mga materyales na mababakal sa Ngo & Sons, mantinido, pinagmarhay kan Ngo Brothers na dai na mag-arog sa iba na nagpapabakal nin mga substandard as in undersized na mga bakal, arog kan kabilya, angled bars, as in iba pa, tasigon sa mga eksperto, nakabarato kaman sa presyo, alagad dai asertado ang siring na mga materyales as in posibleng magdulot pa nin diskwido. Kaya sa Ngo & Sons, ang materyales mo nakasunod sa Philippine standards. De kalidad, asin sigurado, nasa tamang standards. Asin safe, ang sa imong familia, Ngo & Sons. Ang ngaran na matitiwalaan, poon kadto, sagkod ngunyan. Umuulan! Umuulan ng free e-load sa Amlo Villiers! May free e-load sa bawat prenda at renewal transaction with ML Quick Cash Loan. Never mauubusan ng load! Prenda all you can na sa pinakamalapit na Amlo Villiers. Free e-load sa prenda. Promo runs from June 16, 2025 to September 16, 2025. Per DTI Fair Trade Permit number FTEB 2277440 series of 2025. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. Kapag may hypertension, nakakadulot ito ng problema sa paningin. Ako po ay si Aling Lydia, 45 taong gulang na po. May alta presyon ako. Nakaapekto pala ito sa paningin ko. Ang sabi ng doktor ay nakakadulot ito ng pamamagas sa mata. Sasakit ang ulo at malabo ang paningin ko. Itong iBerry, nakatulong sa mata ko. Meron naman akong gamot sa alta presyon. Pero itong iBerry ang para sa mata ko. Naiwasan ko ang ibang komplikasyon. Kaya labis ang pasasalamat ko sa iBerry. Mabibili ang iBerry sa Mercury Drugstore at sa mga suking botika. Barreta Asin Platica ni Philip Baracena. Barreta Asin Platica ni Philip Baracena.
Balik po kita rin sa tuyang programa. Paano po kita ang 8 minutos, makalampasan alas 9 nin pagkaaga. Kumusta sa UNEP High School Batch 87? Kumusta man ki Reverend Father Dan Aguilar and Pares Prest ka na Our Lady of Salvation dyan po sa Salvacion, Syudad kan Iriga. Sa maabot na Domingo, iyo po ang pag-install sa iya bilang bagong Pares Prest ka na Our Lady of Salvation dyan sa Salvacion, Syudad po kan Iriga. Kaya sibot na naman po si Reverend Father Dan Aguilar. Yun magiging bisita niya. Makonselebrar kan misa yung mismo si Archbishop Most Reverend Rex Andrew Alarcon, ang Arsobispo kan Cáceres. Ta daw ining hali sa barata kan Good Morning Buhi News. Patanid si Professor Antonio P. Contreras, bistadong political scientist, professor and public commentator laban sa mga proyektong pinagsasagibo sa Barawan kan Buhi Camarines Sur na subot nagbubugtak sa delikado sa masisila na ekolohiya kan Danau kan Buhi dahilan sa kawaraan Environmental Compliance Certificate as in day pagsunod sa mga pinapasunod na lay. Sarong pagkikipag-ulay duman Syudad kan Naga sarong radyo kan Agosto 21 ngunya na taon, sinabi ni Contreras na dahil siya nag-uulang dahil sa habo siya sa pag-uswag alagad pinipirit pa man na dapat tining isagibo sigon sa lay. Dahil man maraot na nagde-develop kita pero may dapat kitang sunodon na mga lay ana likbuhi yoan bakusan ng wildlife sanctuary ini an protected area sinsakop kan watershed malinaw na kaipuhan ang ECC pirit pa niya. Problema man ka dyan taan PC watershed kung minsan iyo pangadaan bagang nagtutulirar kan para lodanin kahoy. Yun yung pinagsasabing napukor ka ito ay inda may naaraman po kita dyan na minsan ang mga parapalod nin kahoy kakotsabat tauhan man sa nakan watershed ay nang sintisimang pag-arog kaya nag-uyam na baga kung minsan ng mga arog kaya na ahensya. Tinawan doon man niya na Boulevard Project sa gilid kan Danau iyo na pinagsusulong na mayong ECC as in dagos na yun yung pinagsuspindi kan Environmental Management Bureau. Tuyaw pa man niya ang nakatagamang sanitary landfill duman sa barangay Makaangay na aprobado na kan lokal na gobyerno. Dawa mayo pa man ICC o ECC. Ano man ta ICC? Nagirumduman ko kaya pag ICC si ano yan? Si dating Presidente Rodrigo Duterte. Saka itong Import Commodity Control. Yun pala, Environmental Compliance Certificate. Pero sa mga proyektong ini pinipirit pa man ni Contreras na may mas malalang ecological ticking bomb na dapat atubangon ng sobrang kadakol ng mga piskid sa Danau. Sigon sa Fisheries Code, hanggang 10% sa naman ang dapat may piskids alagad sa presente ang naglampas na ini sa 16%. As in, posibleng mag-abot pa sa 600 ta 70% kon
iibaan mga illegal. Araw nagkaliinan na pinagkakakitaan kan dakol ng mga buinon pero iniman na nagdadaranin piskil asin problema sa Danau. Sigon Contreras na nagbalik tanaw sa mahiwas na piskil kan 2016 na matindi ang naging epekto sa kapalibutan asin kabuhayan. Pinagasambit pa man niya na pagkalagas kan sinarapan ang pinakasadit na sirang pang komersyo senterong kinabanasin ang pangenot na yaman tubig kan buhi. Nangunyan ang halos sa saradit na sapa na sana mahihiling arog kan manapaw leklit ini ang mamundo na bunga ka na salang pagpapauswag na dayman isinasalang sa alang ana epekto sa kapalibutan dagdag pa niya. Tuyaw pa man ni Contreras ang mga lokal na opisyal pati naman ang DPWH, DNR sa pagpapabaya na dapat personalan o politika ang hapot. Ano ta pinagtugutan ang boulevard kung mayong ECC sigon sa iya. Makaabot pan problemang iniduman sa ICC. Nangapulan man siya sa mga namamanawaan na makiiba asin ipaglaban ang diretso sa malinig na kapalibutan sa ibong kan huma kan pananakot asin harassment. Pinag-inganyo man niya ang pangnasyon na gobyerno na siripon ang buhi bilang sarong halimbawa kan kabiguan sa pamamahala kan kapalibutan. Ang tilapia ang pangenot na produkto kan buhi alagad kun daita ini mang-manage ang Danau dikit-dikit ining magkakagaradan. Pag nagbabaan produksyon, ang direktang makukulgan. Yun mismong mga buhi noon. Ini ang patanid niya. Kaya pagpara kulugan ang mga tilapia sa katabyus dyan sa banwaan ka na buhi. Padabaon, padakulon. Ang tilapia sa buhi, buhay na buhay. Iyo ang nagtataunin buhay, kan mga buhay, dyan po sa banwaan kan buhi. O nyan, day pagpararaoton ang kapalibutan, ang Danau. Ang kapalibutan kan Danau. Hindi kaya ang problema dyan sa banwaan kan buhi, arabong buhayon na magdakul ang tilapia. Dahilan sa mga proyektong ini. Nasubuot dahil nag-agi sa tamang proseso dahil nag-uutob kanlay na ipinapautob dyan sa naunang bita ng banwaan. Pero daw ka mo presidente ka na Mayor's League undefeated si Mayor Lacoste bilang presidente kan Mayor's League Camarines Sur Chapter. Sa inman na sulukan ringkunada asin Bicolandia, nakatutok na sa mga bareta asin platika ni Philip Baracena. Kumusta man palaan ki Reverend Father Christian Ortenero asin man ki Reverend Father Mayo Cesar Herrera. Destino palaan ini dyan sa barangay Tambo, Buhi, Camarines Sur. Report! Nasa linyaman si Karondang Raquel, pasok. Salamat tadi karon ang pilit sa puya pangdugang na impormasyon sa lado lokal, labi sa 1,400 na police personnel ang magsisilbing augmentation force sa takod sa dakulang aktibidad sa pagselebrar kang Peña Francia Festival 2025 sa siyudad ng Naga. Sigun sa naging kapayagan ni Police Lieutenant Colonel Chester Pumar ang tagapagtarang sa Naga City Police Office kabilugan na 1,433 ang augmentation force hali mismo sa Police Regional Office Number 5 o PRO5 ang nakatalang i-deploy sa siyudad ng Naga tanga ni makatabag sa pagpamangtinir kang kayo sa nasipagsiguro sa seguridad sa mga aktibidad sa Peña Francia Festival. Ang mga police personnel na inita dito ng Philip i-deploy sa manlain-lain na sub-task group arog na lang kang anti-criminality campaign, traffic management, pagsiguro sa seguridad sa mga hoteles and video,
sa mga aktibidad sa Peña Francia Festival, maging ang seguridad sa mga nilalauman na VIPs na maabot sa syudad ng Naga at iba pa. Ipigdugang pama ni Pumar dahil mahihiro ang regular duties sa mga kapulisan halis sa Naga City PNP. Initangan masiguro ang maritas na pagresponde sa anuman na insidente sa naunang bita ng syudad. Mientras tanto, padagos man na ginigibong pakikipag-ugnayan sa ngunyan kang Naga City PNP sa manlain-lain ng mga cluster at sinehisyo kang gobyerno, tangaling masiguro ang kaayusan, kaligtasan at seguridad sa pagsilibrar ng Peña Francia Festival ng na taon, asin ang pinaglalauman na pagbisita mismo sa tuyang presidente sa naunang bita ng syudad. Mientras tanto, sa katakod na bareta, ayan tabi karon ng Philip, posible subuot na magkaiguan ni signal shutdown sa papaaboton na traslasyon procession na dakula subot ang posibilidad na mangyari ini sigunyan sa tagapagsaram kang Naga City Police Office sa Pagiyam ni Police Lieutenant Colonel Chester Pomar. Kadakol kan portable radio sarong. Ano tabi karon da Philip? Kadakol niya ako kan walkie-talkie sarong, kaya kung mag-signal jam na naman, preparado ako. Iyo, mareka pa man ta preparado. Si Ate Glenn sa naman, hindi nagbabakal. Iyo, tabi. So, yan, tiglalauman man. Kung kang nakaaging taon tabi, karon dan Philip, garo igwal ang portion ng pinag-shutdown ng signal, baka araw man sa ini ang mangyari mo yan. Kaya lang, pinag-aadalan pa kang lado kang LGU, Naga, saka sa lado kang pulis, kung ano ang posibleng magayon na gibuhon sa paaboto na aktibidad kampanya Francia. And posible dayan talaga kung in kaso da talaga karon da Philip Madagos ang pagbisita kan sa tuyang presidente sa siyudad ng Naga para mag-witness mahiling ang celebration kampanya Francia Festival na kung sakali madagos ang tuyang presidente, ini ang enot na pagkakataon na mahiling niya ang aktibidad kampanya Francia Festival. Masasakitan kan si Ate Glenn mag-interview kay Presidente BBM. Baka si Ate Glenn ang may access ko yan. Permi na yan. So yan sa itong eras na information, halis sa location para sa Radyo Randa, Rakal Caceres, reporting. Field Report! Salamat Geraray Tabi karon da nga Raquel sa mga heras mong informasyon. Para signal jam dyan sa siyudad kan Naga, gawa man kaya dyan na pulong umanan pag-iisip, nagkurahaw da may bomba. O ito ang pinuunan, kaya nagkakaigwa po ng signal jam dyan sa siyudad kan Naga. Napiktaran lugod sa mga nagko-cover. Imbis na malinaw ang signal, guwawara-wara. Tindagos ng winawara. Pinagatampok man ang mga dekalidad na produktong gibong buhi sa katatapos pa sa ng Perya di Camarines Sur featuring Postoryusa na pinagsagibukan Department of Trade and Industry hindi sa probinsya kan Camarines Sur kan nagtalikod na Agosto 14 hasta 18 nga na bulan duman sa atrium kan Robinsons Naga. Sigun sa DTI ang nasambit ng showcase, iyon sa rong pagselebrar kan husay asin talento kan mga lokal na trabador, halis sa handicraft, passion, and aksesorya. Sagkod sa kakaibang gibong sining na naglaladawan sa kulturang Bicolano. Napudan man ang DTI Camarines Sur sa publiko na suportaran ang lokal, magbakal nin lokal, magsulot nin lokal bilang paagi kan pagtabang sa mga micro, small, and medium enterprises na iyon nagbubuhay sa lokal na ekonomiya. Bilang sa mga nagbali sa grupo, asin negosyong halis sa buhi and buhi otop kay Players Association, buhi non-woven products, inabug, Shunels Handicrafts. Nagpaabot manin pasasalamat ang DTI sa suporta kan local government unit sa pangyanat ni Mayor Repel Acoste na nagserbing katuwang tanganing may pailing sa mas mahiwas na merkado ang talento asin produktong buhinen. Sa paagi kan arog kay ning mga aktibidad padagos na natatampo kan yaman kan kultura, kasanayan asin mga buhinon o kan buhinon
Kasabay kan pagbubukas kan mas dakul na oportunidad para sa radit na negosyo digdi sa probinsya nin Camarines Sur. Ngayon daw masulot nin inabog si Ma'am Kyle. Pag nagsusulot ni si Ma'am Kyle, awa ba kung inabog? Pilipiniana talagang mahiling mo. Ang ganda. Partneran pa ni Karundang Charlie. Barong Tagalog. Sasabihan iba kayan, amuman ito. Pagkaatado. Gabat! Gabat yan pagkaatado ni Soy Kapitan naka Barong Tagalog. Tapos ang apa ngayon naka inabog. Lang ibog-ibog. Nagpapakonselo lang po gito ta pag nakasulot si apa o na mo garo perming ito tonton. Iyan ang formada. Sabi ni Johnny Bravo, porma pa sa nangyapa di ang sulot 5 milyon. Isus Mariusip niya, ika daw pa di. Para tandaan ang mga sulot. Sapatos ngayaw. Pigbibilang niya kung mga pigkikwintaan na sulot. Kaya nga si DJ Mandy, mga kwintas pa, 20 milyon. May sing-sing pa, 10 milyon. May relo pa, 5 milyon. Ay, sa sulot pa sa na DJ Mandy, talagang kulang ang 50 mil. Pag-arog na kayo ng mga suluton, hindi mo kasi Johnny Bravo, si amigo ta. Pag na-estimate, sobra bastante. Hindi ko na lamang baga nakakampang. Pero missing in action na. Sabi ni dating Consul Sani Maestrado, ali pa sa nangyay ito digdi kasudma. Gahanap ni dating Consul Sani Maestrado si DJ Mandy saka si Juris Paharis. Sarungin nagpost si Juris Paharis na nasa ospital. Siguro ay blood naman kaya niya kung si Pading Juris. Kaya ingat-ingat ang mga miyembros po kan media na noon niya ng mga panahon o saan atake di corazon. Mga high blood. Kaya kung narog kay arista, daw pirang purag, diton kayang high blood dun. Big sa na ngayon katapat ken padi. Kuyan ang mga kunya ni Pading RS. Diyan pa man giraray sa Banuan Pukanbuhi, Sarong Banggi, ang gayon, asin dunong na selebrasyon na nagbida sa ingranding koronasyon kan Reyna Elena. Kan nagtalikod pong simana sa Santa Elena, Ultra Barangay Santa Elena, Buhi, nagpunan na okasyon o an contest. Alas 9 nin Banggi asin nagtapos, lampas ng alauna nin umagahon na pinagdagsa kan mga residentes and bisita bilang tampok na parte kan pista kan Santa Elena. Nagkoronahan man bilang rina kan Santa Elena 2025 si Hana Paula Equibral, 24 anyos, ang edad hali sa Barangay San Rafael. Saro siyang licensed professional teacher asin aki ininda Apolonio asin Ana Marie Quibral. Kailan sa iyang galing, dunong, asin angkin na karisma. Kaya siyang pinagtanghal na pangenot na Reyna kan Banggi. Abilang man sa mga nangganaan mga minasunod, first runner-up Gabriel Joy Tauni kan Barangay San Buena, second runner-up Blizica Teresopea Cañales kan Barangay Santa Clara, Reyna Santa Elena Turismo na Grace Clavillas kan Barangay San Isidro. Nagtauman ng kredibilidad as in prestigyoso sa kompetisyon ang mga horado na si Marimen Ensagala, Adolf Entine, Zachary Laganti, Ñole Cris, Angelina Abarrientos, Marky Pabula, Mary Glorte Lebardo.
na nagpili kan mga karapat-dapat na nanggana. An matayong po na pagyanti yun na isa katupadan man sa pangenot kan konseho kan Barangay Santa Elena sa pamamayo man ni punong barangay Res Nobleza bilang saro sa pinakadakulang tampok kan pag-celebrar kan pesta kan nagtalikod na aldaw duman sa indang barangay. Entero man na nagtataginting an urupakan, kurrahawan, hali sa mga paradalan. Bako sa naman para sa mga nanggana kundi bilang pagtatao nin pagkakasararo, kultura sin kaugmahan, hatod kan taunan na Reyna Santa Elena. Sa mga siksingod, hindi raw ako magparasiling sa siksit, clean living kita. Sabi ni DJ Monday. Antes mo kita magpadagos kan sa tuyang programa, nagkakapiraliwat na mga hanap buhay. Para sa bado na ka-bloom sa hamot, prubara na ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fat-Con, bangong kumaga-bloom. Charm Fat-Con, gamit ay may bango ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner, igwaning Stay Fresh Technology. Bado mo, ka-bloom sa hamot. Charm Fat-Con, bangong kumaga-bloom. Charm Fat-Con, gamit ay may bango ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS, good pa dumit man siya. Hello, Bright Bar Blue. Isang labanan yan. Bright Bar Blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Good pa dumit man siya. Hello, Bright Bar Blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, malikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng antivirus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Hali sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste ko! Pritong ulam na masebo, plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Araw kayan, pag Smart and Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Bahid para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to! Tanggaling-galing mo, Smart Dishwashing Paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protektado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. Boom Papaya, White Rose Papaya. Yeah, yeah, yeah. Boom Puti ka in 7 days. Oh, yeah, yeah, yeah.
Trost Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, White Rose Papaya. Yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Problema ang sasakyan mo? Kulog tayo na, kulog bulsa pa! Pero don't worry amigo, sa Maximus Auto Care Center, ang auto mo ayos tulos. Ang Maximus Auto Care Center may computerized car diagnostics and scanning, mechanical services, body repair, electrical, battery charging, car aircon specialist. Asin nag-aako man sinda nin preventive maintenance services para sa gabos na klase nin bihikulo, kabali and fire truck. I-contact lang ang Maximus Auto Care Center sa Nabwa, Balatan Road, Zone 1, Sitio Abaca, San Antonio, Ogmon, Nabwa, Camarines Sur sa 054-884-6509, 0915-096-1993 o sa 0960-563-9766. Email address maximusautocc@gmail.com. FB page Maximus Auto Care Center. Hanapon lang si Mr. Joseph Sim, Chief Mechanic. Maximus Auto Care Center. Maximus Auto Care Center open from Monday to Saturday, 8 a.m. to 5 p.m. Maximus Auto Care Center is PhilJeps registered. Kapmark, sali po kayo sa programang Gulayan sa Barangay ng Department of Agriculture. Gulayan sa Barangay? Ano pong programa yan? Ang Gulayan sa Barangay ay isang programa ng DA na itinataguyod ang pagkakaroon ng sapat, sariwa at masustansyang pagkain sa mga pamayanan. Bukas ito sa mga barangay na may 500 metro kwadradong bakanting lupa na maaaring pagtaniman ng mga gulay at bungang kahoy. Ano-ano ang kailangang isumite para makasali dyan? Letter of Intent, Barangay Resolution, Endorsement Letter mula sa Opisina ng Provincial Agriculturist, geotag photo ng proposed project site at master list ng mga grupo o individual na magtatatag at magmamantini ng inyong gulayan. Madali lang palang sumali sa Gulayan sa Barangay. Ang DA Bicol ay namimigay ng vegetable seeds at farm inputs para sa mga nais lumahok sa programang Gulayan sa Barangay. Para sa karagdagang impormasyon, makipag-ugnayan sa DA Bicol High Value Crops Development Program, Barangay San Agustin, Pili, Camarines Sur. Sarong serbisyo publiko ka Department of Agriculture sa Bicol. Ang RPN DZKI Radio Ronda liwat mahatod kan special live coverage kan traslasyon procession fluvial procession the Peña Francia Fiesta live coverage 2025. Ang sa tuyang major sponsor, nagpapasalamat man ang sa indang familia sa mga biyayang nakamtan. Madam Felisa Timonay and family, Michigan State, United States of America, and San Nicolas, Irigas City. Siringman, nagpapasalamat man ang mga minasunod na individual. Minor sponsors sa gigibuhon na Peña Francia coverage. Barangay Kagawad, Eugene M. Bagapuro and family, San Nicolas, Irigas City. Caldi's Kitchen, owned and managed by Joshua Serrano and family. Ateneo Avenue, Barangay Bagong Bayan Sur, Naga City. Bubalab Food Services, care of Richilda M. Baluca. Extension B, C&B Circle Mall, Liwasang Kalayaan Avenue, Marikina City. Mr. and Mrs. Rodrigo and Editha O. Martinez and family, San Nicolas, Irigas City. Viva la Virgen, Viva el Divino Rostro. RPN DZKI Iriga 1332 kHz on your AM band joins this joyous celebration of Peña Francia Fiesta with this year's theme, Our Lady of Peña Francia, Mother to All, coinciding the 143rd Feast of El Divino Rostro and the 315th Feast of the Solemnity of Our Lady of Peña Francia. The whole coverage of events and activities for the week-long celebration will be brought to you live through the broadcast facilities of this station, together with the following sponsors: SJ Water Refilling Station, San Jose Nabua, Camarines Sur; Luis P. Longasa and family, San Francisco, Nabua, Camarines Sur;
Mr. and Mrs. Chito and Baby Canyeso and family, and Josie C. Benjamin, Anchorage, Alaska, USA. To our valued sponsors, may the grace of this celebration and the blessing of the Lord be with us always. Ang Peña Francia coverage sa tudman sa Indokan mga minasunod na sponsor: Jose Manrique Uralio, San Isidro, Erga City; Honorable Christian Etchepari, Vice Mayor, Buhi, Camarines Sur; Honorable Jason Zuelo, Punong Barangay, San Isidro, Erga City; AG Recto, Medical and Industrial Gases; Edison Recto, Proprietor, 124 Crisine Street, San Francisco, Erga City; Salcedo Gravel and Sand; Cesar Atas Salcedo, Proprietor; Care of Green Salcedo Aguilar, San Vicente Sur, Erga City; Engineer R.S. Hermoso, PIP Engineering District, DPWH, Santa Teresita, Baao, Camarines Sur; Honorable CYB Malasarte, Municipal Councilor, Baao, Camarines Sur; Nakings Paul Water Repelling Station, owned and managed by Ani and Polly Bagapuro; Architect Sopronio Sani B. Maestrado and family, San Roque, Erga City; Honorable Jonathan Cuyahon, Vice Mayor, Baao, Camarines Sur; Jerry Navarez, Chief Land Transportation Officer, Ligao City, Albay; Bicolandia Aluminum and Glass Supply, owned and managed by Mr. and Mrs. Arnel and Helen Tan, San Miguel, Erga City; Anita Tirao, San Francisco, Erga City. Barreta Asin Platica ni Philip Baracena. Barreta Asin Platica ni Philip Baracena. Balik po kita rigdi sa tuyang programa. Sana po kitang 40 minutos makalampas ang alas 9 nin pagkaaga. Hoy, happy birthday palan kay dating Congressman ako Bicol Representative Attorney Raul Angelo Bongalon. Hali sa ako Bicol Party List. And siyempre, hali man sa sakuya. Alangan man ngod. Kumusta man kay Madam Norien Nadzuri Quisabal sa Ilindigasyon dyan po sa Barangay Santa Clara, Buhi, Camarines Sur. Siyempre kay Kunsyal, Dr. Renz Nonato, asinman sa pamilya Nonato. Kay Dr. Ramon Nonato, asin dating Kunsyal Villa Zandoa Nonato. Kay Kunsyal Marlon Tabalde. Dating Alkalde Jones Belsa dyan po sa Banuan, Kanabuhi. Sa Sakuya pong pinsan dyan sa Barangay Tambo, si Manoy Lare Serdan. O yan, kaso record 3 palan. Tapos na pala niya. Una ko'y gawa na naman brownout. Ay, go palan talaga. Brownout palan ngunyan. Alas 9 nin agas, alas 11 nin pagkaaga. 2 oras na apektado ang pabrika Bula, Camarines Sur. Activity, pole insertion, activity at pabrika Bula. Pag sinabing pole insertion, garo itutugbok, tataldok ang poste. Kaya nga insertion.
bubugta kanin bagong transformer ang poste, may insertion. Ang Arab ko kayang insertion, budget insertion. Kan pag-urulayan at makonsuelo ang budget insertion na ini duman sa Senado. Bilyones na pundon pinag-i-insert kan na iba pong mga senador sa 2026 budget para sa flood control project na pinapaimbestigaran na kan sa tuyang presidente. Kung ano ang nangyayari kay ning mga flood control project digdepo sa tuyang nasyon na pigpaparabaha na lugod kita. Si Ma'am Kyle ang mga post baga nagbabaha man. Bako na pati sa ano yan bako na sa Facebook dumana sa threads. Pero nagbabagong kaganapan. Bako na sa TikTok, bako na sa Reel. Kakadiris karil na baga. Man na sarong 12 anyos na daragita makalis na tamaan kana pinagtutubudan na granada sa iyang pinurot hali sa likod kan sendang harong sa barangay Labangal, General Santos City. Sigon sa report na biglaan pamilya sin mga pagtarayd sa makusog na pagsabog na nadangog hali sa likod kan harong kan biktima. Tulo sindang nagduman sa pinangyarihan kan pagsabog asin nadukayan ang aki na nakaigda sa duyan. Wala ng buhay asin haros dahil na mabistuhuli sa grabe kan mga lugad. Igon sa matuang tugang na lalaki kan biktima na purot subot kan aki ang sarong lata na pinagtutubudan may laog na pampasabog. Mantang siya pasiring sa duyan, biglang nagputok ang nasambit ng lata. Nagdududaan mga autoridad na posibleng granada ang laog kan lata na posibleng bakong tama ang pag-apun kan si Saymana dating may sadiri. Napag-araman man na nagkaigwanin dating iriwal sa daga sa lugar asin kan nakaaging bulan, igwamanin na inot na report na may reple, granada na nakuha sa raning lugar. Padagos pa ang pigkukondusir na investigasyon kan mga otoridad, hulita pigi nguwaman nindang makuha ang lado kan barangay dapit sa insidente. Paborman ang grupo nin mga paratukdo sa Kongreso sa sesyon kan sarong kongresista na ilipat sa sektor kan edukasyon ang haros 200 bilyones na pesos na ipabawas man sa flood control project sa 2026. Sigon kay Act Teachers Party List Representative Antonio Teño na kada taon inian sa indang pigbusol na bawasan ang pundo sa flood control asin ilipat sa edukasyon para sa pagpapatukdok nin kadungangan na classroom, pag-hire nin kadakol na paratukdo asin kadugangan nagamit kan mga paratukdo asin estudyante. Pagdoon niya man na kadakol ko kan pwede sir na mapunduan ng madugangan ang pundo arog na sanakan sektor ng agrikultura na makakatabang man para sa pagpauswag kan pagtatanom nganing matuldukan na ang rice importation. Halaga imbes subot na mapakinabangan ang pundo ang napaduman ini sa bulsa kan mga kontraktor o politiko asin an mas makahandal pa anday man lamang sinda na supog asin ipighambog pa ang katasubot kan sindang pangahabon ay Santisima. Mientras tanto dahil man tugot ang opisyal sa pangapudan kan ibang kongresista na punduhon ang investigasyon kung dapat kung ini ang
pabayaan ng publikoan maghusga kung talagang may mga politikong embelto sa nangyayaring korupsyon sa mga programa kan gobyerno. Nagtutubod man si Tinyo na dapat iluwasan pangaran kan mga embelto sin dapat na mapanimbag arugan pagluwas kan mga pangaran kan mga embelto sa anomalya sa Priority Development Assistance Fund o PDAP na may napadusahan asin nakulong. Nakakatabang man subot sa mga residente sa mga pigsagibong o pigsasagibong flood control projects duman sa barangay Bugtong, Legazpi City. Ito yung nagkakaigwanin pagbaba sa panahon ng tag-uran. Igon kay Barangay Captain Joel Ador na nasa 70% tunang tapusan na 280 metros na proyekto sa lugar na pinuunan pa nin haros 5 bulan na ang nakaagi. Naglalaon man na subuot kan mga residente ang nasambit ng proyekto huli ta ini ang nagsiserbi bilang proyekto nganing dai magrasay ang daga na pinagtutugdukan kan sa indang harong. Apera sa pigsasagibong proyekto ang igwapang flood control project kasin pagpapakarhay ni Ndiki ang nakatalaan na itugdok na nagkakantidad man ng 3 milyones na pesos na nganing solusyonan ang pagbaba sa indang eskwelahan kada pig-uuran na syudad. Abiso pa kan opisyal sa mga motoristang nagaagis sa indang tinampo na magtinir na sana sa indang mga harong kung bako man importante ang dudumanahon nganing makabawas sa build up kan trapiko sa indang lugar. Nagmamaot man si Ador na kumplito na kan Department of Public Works and Highways 2nd District ang proyekto nganing kompleto naman na mapakinabangan kan sa indang lugar hulita may gap pa ang mga ini na pwede ser laugonin tubig ba na makausaman kan pagkaraot kan proyekto asin pagkasayang kan pundo. Pa, pigdoon man ka na sarong kongresista na taon-taon nang may korupsyon na nangyayari sa irarom kan flood control project sa laog kan Kongreso sin Senado. Sigon kay Active Search Party List Representative Antonio Tinyo na resado naman ang nasambit ang programa sa irarom kan Department of Public Works and Highways ang padagos na nagdadakula kada taon. Perang taon naman subot na pigtutuyaw ang budget para sa ibang sektor na binawasan na binugtak sa flood control kung kaya nagkakaigwanan ng special interest ang mga politiko mapadapit sa pagpupundokan programa. Kuasa kaya pag sa flood control madali na bang niatong kay banan pundo para labadin niya ang proyekto. Lauman naman nasa mga mangyayaring serye ng pagdangog o investigasyon ang kadakol na madadamay sa naunang bitan ng issue asin dapat maging marigmat ang publiko sa sendang nadadangog asin nababaritaan. Nagtutubod man ang opisyal na may nangyaring congressional insertion sa mga urulay kan flood control. Ako mansana sa Senado asin maanumali ang proyekto hulita kadakol ang binawasan na pundo kan importanteng sektor nganing dugangan ang iba arog kan ipigsaladawan niya ang program appropriations. Paliwanag niya na pagkatapos subot isumiter kan Malacanang na National Expenditure Program ang may isusumiter pa na mga insertions kan mga ahensya na sinda mismo ang naglalaog. Dapat na mapanimbag ang legislador na naglaog kan programa sin kontratista na nagtataon nin kickback sa legislador na mga numero 1 naggen rason ka na pandarambong nin haros trilyones na pesos na pundo sa pagikan flood control program. Punto ni Tinyo na paano nabayadan kan DPWH ang mga kontraktor kung wara man na proyektong naipatugdok o pigapod na ghost project kung kaya sa hiling niya ang nabayadan man ang mga district o field offices. Titik-ab na po kita sa kabasugan kan mga congressman asin senador na imbelto sa
kickback sa flood control project. Barasug-basug ang mga ini. Ay, ayahayan buhay kun kidaday. Nagrahay na kan buhay. Pag-arog po kayan ang buhay kan mga congressman na mahilig sa kickback sa mga senador. Aminado man si Presidente Ferdinand R. Marcos Jr. na dakol pang mga ghost at palpak na flood control projects na siringkan sa Baliwag, Bulacan. Sigun sa Presidente, nakakamundo. Alagad dakol pang mga proyektong may kinaraman sa flood control na pararihong guni-guni. Sana na sa iyang hilingon na ngunyan. Magpuon subuot kan sa indang pinaglansaran sumbong sa Pangulo website ang nagbulos na ang nagsusurat asin nare-receive nindang mga report sa inda na kung sa in pigihiling ninda nin mahigot ang nasambit ng mga reklamo. Katakod kay ni sinertuman kan Presidente na dahil sinda mapundo sagkod sa mabuyagyag ang pagkakabisto kan mga nasa likod kan multi-billion na anomalya gamit ang mga flood control projects. Susunadan ni kaso ang mga embelto sa kontraktor asin iba pang nasa likod kan mahiwasan na anomalya. Hanot ng pinagulang ni Presidente BBM ang pag-release kan nasa 600 ta 80 bilyones na pundo sa irarom kan 2025 budget na susug sa Malacanang ini ang mga infrastructure projects and DPWH na insert kan Kongreso. Nasambit ng mga infrastructure projects ang dai nakalinyada sa Philippine Development Plan kan Marcos administration. Mientras tanto, sinabi pa kan Presidente na igwa ng legal team na matutok sa legal na lakdang nagigibon laban sa mga personalidad na kaiba sa irregularidad na may kinaraman sa flood control projects. Pagsyerto kan Presidente na bubukudon asin suso na danin kaso ang mga nasa likod kan maiwasan na anomalya na kunsain imbeltoan pirang mga contractors sin mga taga DPWH asin pigsasabing mga proponents. Sa Presidente padagos man ang pag-aadal ninda sa records kan DPWH asin sa gabos ninda rakulang contractors asin gikan digdan maaaraman kung nagtutugma ang report sa mga pigre-report sa sumbong sa Pangulo website. Ipig ni Garma ni Vice President Sara Duterte na ginaligasyon kan Malacanang na palpak ang pagsisirbi kay ni bilang Secretary kan Department of Education. Iyon pa sa Vice Presidente na sa katunayan dahil siya subuot pigpapahali ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. makalis na magsumiter siya kan sa iyang resignation sa pwesto bilang Secretary kan 2024. Hinagad pa subuot ni Presidente Marcos na maot niya nin ibang cabinet position alagad sa iya ining sinayumahan. Ay, santisima. Yaw raw kaswapang mo ni. Hindi por delikadesa dahil mo inako kumbaga napasupog ka na sa Department of Education. Para subot sindang aram kung sa gikan ang paayag na palpakan sa iyang pagiging sekretary kan DepEd asin sinabing sarong panraraot sa naini sa iya. Dati ka naman naraot kung dahi ka nagparataram na ipapagadan mo si Presidente BBM saka si Lisa Araneta and First Lady saka si Speaker of the House Alfred Martin Romualdez, dahil ko ta mabutwaan mga aligasyon laban man sa imukan administrasyon. Ayanot nang sinabi ni Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro na sarong kabiguan ang pagiging DepEd Secretary ni Duterte huli sa nahurian nasyon sa estado kan edukasyon kumpara sa ibang nasyon. Kuasa, kinurakot chupundo. Kaya paano man mag-angat so kalidad kan edukasyon sa tuyang nasyon na nawara so pundo kan
DepEd. Kumbaga na-kickback sa ibang pundo kan panahon na secretary pa kan Department of Education si Vice President Sara Duterte na nasasahutan na nawawara sa confidential fund. Tapos kunyan grabe na pagnigar niya na subot pinagsasayumahan niya na ang cabinet position. Ayaw raw Vice President Sara Duterte. Nako sa mo, bako sa nang sayuma, ma-demiter na ako sa pwesto bilang Vice President kan Pilipinas. Grabe nang dinadara mong kasusupgan. Ikaw man na-impeach, matagas ka pag-iraray sa mga kasusupgan na pinapaabot sa mo, kapal moksman kayan, Vice President. Pag-arog po kayan. Haram naman patikan publiko kung anon pagpaparagibo mo. Minister pa magparaagi sa mga impeachment trial na daiman ngani na nangyayari. Nga nan problema ikabaya makoneksyon. Kumbaga may puder pa. Kaya pati ang mga senador, congressman, takot sa imo na i-impeach ka may mga kwartang imbelto. Turuhula na sabi. Nakula baga subuot ang pinagsusuhol mo sa mga congressman, sa mga senador na kaalyado mo. Yan na po kita magpara sa ragin-sagin na ultimong Vice Presidente dahil man nagsasabi nin kumbaga katotohanan. Anapot ko dyan, taday mag-agi sa impeachment trial kung may anomalya, kadakol na bagang mga pinagsalang sa impeachment trial. Arog ni dating Presidente Erap Estrada, dating Presidente Gloria Macapagal-Arroyo na kunyanan baga napatunayan na may mga kaso ining plunder, korupsyon sa gobyerno. Ano taarog kayo ni si Vice President Sara Duterte? Vice President sana dahil minaagi sa impeachment trial ay santisima anong klaseng gobyerno anyaon sa tuya. Grabe na ang puder kayo ni daog pa ang Presidente. Dahil kaya kan mga congressman sa kan mga senador, wasa kaya pati ang Korte Suprema, wasa may mga SOPing sinasabi na itinataw subuot sa mga congressman, mga senador nakaalyado. Sinibinsir sinda na dahil nindo pagsalang ako sa impeachment trial mayayari man kamo ang suporta ko sa indo mawawara. Uy, naabot na palang kita nin oras ka na sa tuyang pamamaaram. Kita kaya na high blood naman ba kita kay Vice President Sara Duterte? Baka high blood relax taan buhay. May oras man yan si Vice President Sara Duterte. Nakaiba niya ito sa pagpaabot ng informasyon si Raquel Caceres, Lado Technical si James Oco, naman sa transmitter si Ricky Sagayap. O si Chief PSD Jimmy Guanzon. Kuman po si Philip Sardan Baracena nagpapadyos mabalos kan sendong daing sawang pagantabay.